ring mikasala kekami, manga e mu ke pa Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan, iligtas mu kami king api ning impyernu, yuli mu sa pu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo king ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostoles at kang Maria. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning infierno. Yuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a paypapastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryos king ligaya, ing pangadala na banua ning Birhen Maria kaladua't katawan. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning infierno. Yuli mu sa pu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario, ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose, ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo king ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria, anting Reyna ning banua't yatu. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Bang e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning infierno. Yuli mu sa pu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario, ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose, ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indu ning mapamakalulu, bie mi, panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan nang anak nang Eva. Ikang pangisnawan ning malalam daram keng matatangis keni karna ning lua. Amnawa ri, o patulunan mi, balikdan mu kami karing matang mapamakmul. Ampo nung mapupus mu ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bunga ning atian mu. O malugud, o mamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayap, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran a bangnan ning pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. O Dios ming malugud, ampa ning bugtung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pigkalam na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sana pu, pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, atuldan ming daptan ing kalamnan da, layun akamtan ing anggang pangaku ra, alang-alang kang Kristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a bengi pu. Kaniting banal a misa, yabe tala king panalangin tamu ing kapasalamatan na ning balayan ning mayap a pastol, lalung-lalu na ing kapasalamatan da di Engineer and Mrs. Efren Canlas, Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, David and Quiros family, Ibert Carandang, Rodel Celso, Ethel Dimalanta, former Mayor and Mrs. Buddy and Princess Dungca, Gloria Ruz, Joel and Rosario Castro, Orlando and Rosalina David, Kenneth and Michael David, Ophel and Nika Villarias, Eduardo and Regina Gomez, PJ and Fatima Gomez, Sambilay and Garcia family, Digna and Diane Sambilay, Alan and Lota Garcia, Anjanette and Alexis Sambilay, Silvestre Lumaking, funeral service, Jas Villa, Mr. and Mrs. Jover Sarmiento, Arlene Lumaking, Dolores Lumaking, Paulina Lumaking, Lebron Jos Lumaking, Mr. and Mrs. Edwin Cunanan, Mark Cunanan, Andrew Cunanan, Plaridel Liangco, Mr. and Mrs. Fidel Gozun, Mr. and Mrs. Lawrence Ocampo, Jimby Jean Matea Madel, Michelle Ian Patrick Yel J, Mr. and Mrs. Jonel Limpin, Mr. and Mrs. Antonio Tungul, Mr. and Mrs. Carmelita Tungul, Atienza family, Mercy Dungca, Esperanza Macaspac, Tomer's Food Product, Merly Bustos, Maria Banag, Agnes Laksamana, Mark Anthony and Jonah Mercado, Maria Judy Ann and Elvin Yap, JB and Maria Angelica Mercado Miguel, Cherilyn Santos Kabiling, Mr. and Mrs. Noel Dimabuyu, Donna May Ocampo, BSN Victorious Glass and Aluminum Works, SK Chairman Peter Ian Nicdao, Tayag and Guevara family, Marian Mercado, Dorotea Arceo, Mr. and Mrs. Pepito Banal, Mr. and Mrs. Chan Patdu, Mr. and Mrs. Mario Cortez, Mr. and Mrs. Rodney Banal, Mr. and Mrs. Frederick Matias, Michael Lampa, Cherry Gamboa, Romel Gamboa, Lourdes Escoto, Mr. and Mrs. Harry Escoto, Mr. and Mrs. Rene Rivera, Nelson Drugstore, Romeo and Bel Banawa, Ronaldo Levy and Clarice Tolentino, Jess and Agnes Sarmiento, Alejandro and Florita Sumayang, Alan and Florinda Peña, Mrs. Lilia Layug, Dr. and Mrs. Pedro Mercado, Mrs. Lerma Dizon, Mr. and Mrs. Rick Laksamana, Mr. and Mrs. Eli Carlos, Elizabeth Calma, Mamerto and Sinya Dizon, Quintano family, BPC San Vicente, Engineer and Mrs. Lordino Soriano, Lina Flor and Arnel family, Romerico Dizon, Romelito Dizon, Mr. and Mrs. Eric Dimabuyu, Alexander and Renny Lee, Mr. and Mrs. Henry Morales, Mr. and Mrs. Edgar De Besa, Macapagal family, Joyce Macapagal, June Dimabuyu, Engineer Ferdinand Ocampo, Mr. and Mrs. Melencio Reyes, Mrs. Estela Dungca, Mr. Daniel Ocampo, Lorna Liangco, Darwin Liangco, Reyes Collection, Catherine Yambao, June and Cecil Pangan, Mr. and Mrs. Osmundo de Leon, Mr. and Mrs. Erickson Rivera, Eric Conil and Atara Teres Rivera, Perlito and Jovi Caballa, Princess Caballa, Esther Dionisio, Mr. and Mrs. Abelardo Bognot Jr., Rene and Anita Palo, Renato Esteban, Esteban Jr., Nicodemus and Rosario Coronado, Kate and Charmaine, Jigger, Rio and Cheska, Nikki Ducut, Engineer Roel Gomez, Luigi Gamboa, Engineer Carlo Mañalac, Rene Mañalac, Rodelin Gonzalez, Macoy and Debbie Barrera, Rogelio and Angelita Santiago, Eduardo and Frida Gomez, Richard and Jonelyn Gomez, Romalyn Dizon and Rila Sale Gomez, Rita Luge, Emerito and Clarita Laksamana, Mr. and Mrs. Hazel Bonifacio, Jacob Brian Romero, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Alex Roncal, Farmacia Bulaon, Perla Cabrera Manalo, Mr. and Mrs. Benjamin Singyan, Billy Ruchi Brian Boy Singyan, Albert and Beth Samya, Don John and Casey Nabong, Mr. Fidencio Gozun, Mr. and Mrs. Ronquillo, Mr. and Mrs. Vincent Gozun, Mr. and Mrs. Frida Velasquez, Maria P. Gozun, Mr. and Mrs. Florante Layug, Mayor and Mrs. Eduardo Dimandatu, Alfonso family, K and K Mart, Nicdao and Quiros family, Mr. and Mrs. Eherson Agkawili, Mr. and Mrs. Lorenzo Nakpil, Remio and Remedios Soto, Mamerto and Celeste Serrano, Elias and Genevieve Santa Cruz, Ramar and Erica Crista David, John Paul and Valerie Soto, Aster and Remy Dizon, Juan Gomez Pineda, Alberto Mandap Tubig, Ronald Soriano, kambe ra reng karelang pamilya. Para king special intention da ri Encarnacion Bernardo and family, Mr. and Mrs. Jesse Salak and family, Maria Manalo, Ryan Lampa, Joseph and Mylene Pring, Anthony and Cindy Cunan, John Paul and Kimberly Villafuerte, Jenny Lynn Villafuerte, Engineer Marcelina Ocampo, John Eufemio, Eliza Balason, McCoy and Debri Barrera, Jaime and Angelita Gopez, kambe ra reng karelang pamilya. Para king 29th wedding anniversary da ri Noel at Celia Manalo. Para king birthday da ri Maria Aurora Au Ocampo, Erickson Lumaking, Darren Cruz, Michelle Mercado, Lourdes David, Randy Palo, Adrian Mark Dayo, at Evelyn Sotomayor. Para king safe travel nang Rosario Coronado, king quick recovery nang Veneranda Messina, Alti Yabot, at Leticia Navarro. Para king alang anggang kapaynawan di sablang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na i Petrolina David, Joaquina Ramos, Josefina Ocampo, Gloria, Ligaya Maning, keng karelang death anniversary. Keng first year death anniversary nang Lian Malik, first year death anniversary nang Denny Kaiser, at 19th year death anniversary nang Petronila Tayag. Makanyan mu naman ing 40 days nang Jeffrey Garcia at Brian Gozon. Deng kaladua da ri Among Gopez, Among Mar Miranda, Leonor, Nolly Senior, Edwin, Candida, Pedro, Wilfredo, Amado, Ramon, Felix, Joyce Lee Flor, Pedes Bindo, Milagros, Diosdado, Jaime, Lilibeth, Norma, Noemi, Demetrina, Maria Luz, Florencio, Antonio, Philip, Eli Garchan, Thomas, Dalisay, Efren, Sergio, Josefina, Cesar, Constancio, Estrelita, Keisilin, Danilo Senior, Amado, Paula, Jaime, Julia, Adelaida, Emiliano, Angela, Joseph, Francisco, Alvin, Fernando, Loreta, Melquiades, Jose, Jaime, Herminio Senior, Salud, Danilo Senior, Nora, Manuel, Herminio Junior, Thelma, Freddy, Rafael, Asuncion, Ernesto, Richard, Lydia, Ronald, Blast, Felicitas, Vicente, Victoria, Ambrosia, Roberto, Ener, Robin, Nemenciano, Carmelita, Dominga, Antero, Epifania, Edilberto, Corazon, Romeo, Florencio, Luna, Rustico, Joel, David, Eugenio, Eduardo, Edna, Errol, Isidora, Siriaco, Roland, Remedios, Diosdado, Simon, Victoria, Teresita, Telesforo Senior, Telesforo Junior, Pelaya, Lolita, Pampilo, Dominga, Gilbert, Joel, Thomas Martin, Ramon Senior, Marcelina, Ramon, Alfonso, Ener, Norma, Domingo, Erasmo, Gregoria, Dolores, Reynaldo, Rosalinda, Alan, Ernesto, Romeo, Raymundo, Lourdes, Edwin, Janet, Florencio, Tomas, Gregorio, Ursula, Virginia, Nuan, Guillermo, Isidro, Romer, Armando, Apolonia, Domingo, Augusto, Jesus, Rosalina, William, Clarita, Francisca, Honorato, Alberto, Emiliana, Carlos, Richard, Lydia, Ronald, Darwin, Andrelito, Aurora, Isidro, JR, Marita, Asuncion, Rafael, Faustina, Espiridion, Tiburcia, Pedro, Gloria, Mario, Rufo, Alberto, Remilio, Joselito, Rufo, Senen, Alberto, Juan, Herminia, Paulino, Pasencia, Ignacio, Sofia, Dennis, Juanita, Segundina at Javier. Mitipun anting metung a pamilya, makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Bayung banua, bayung yatu, bayung tau, at bayung panaun, bayung kapanayan, kalam na ning banua, kalam ning bie, kalam na ning Ginu. Milabas ya ing pabanua, pabanuang pamasikap, salamat at pabie tamu, salamat, O Ginu. Bayung banua, bayung yatu, bayung tau, at bayung panaun, bayung kapanayan, kalam na ning banua, kalam ning bie, kalam na ning Ginu. Salubung na ka, O taulun na ing pamagbayu, lun na king bie, katapatan, tapat ya ing Ginu. Bayung banua, bayung yatu, bayung tau, at bayung panaun, bayung kapanayan, kalam na ning banua, kalam ning bie, kalam na ning Ginu. Yan tayang kanipan manyu, yan tala ning pusu yu, ing bayung bie ayang pagnabayung lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, mitmung kapasalamatan at kapurian tayang yampang iting banal a misa, pablasang mikabus tana naman kening pabanua a meging kekatamung pamibiebie a manatili tamu king kasaupan na at pamanantabe ning mayupayang Dios. At aduan ta naman king mitmu ya sanang kapanayan ing daratang a banua, mitmung kapanaligan ta naman manalig king keyang pakalulu at king keyang grasya. Kaniting kekatang kapagmasusyan, kekatamu yang dinan parangal ing nuan a Indung Birhen Maria king keyang pangaindu ning Dios. Kapatad, patayid tamu king Indung Birhen, ban kanita ining pabanuang iti maging ya namang masaplala at manawa. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisyan tala pa, panyawad talang kapatawaran at pagkalungkutan tala ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu, at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Itangan pu. Ginu, pakaluluan mu kami, e ra kaliguran antimo ing karampatan. Kristo, pakaluluan mu kami, e mi lalingapan kapatad ming mangailangan. Ginu, pakaluluan mu kami, e mi lalingapan matampa ing kekang lelangan. Gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo. At bigyan ku kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, mayupayang Dios at Ibpa. Sasamban da ka, pasalamatan da ka. Pupurian da ka, uli ning kekang ligaya. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. na ning yatu, at paluluan mu kami. Ikang makalukluk king wanan ning Ibpa, tanggapan mu ing panalangin mi. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Uling ikang bukud ing banal, ikang bukud ing Ginu, ikang bukud ing kakatas-katasan, Jesucristo. Kagum ning Espiritu Banal, king ligaya ning Dios Ibpa. Amen. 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 Gloria, Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. Ibpa, pagmulan ning sala ning sablang panaun, ing Birhen kigli ne't beit ing Anak mu a mayayaus, makapagmulalang Dios, Prinsipe ning kapayapan. Mananu na sanang ding panalangin na ing kalam ning lugud ning metung a indu, maging tula ne sa ning kekang balayan kekaba ning panaun. Ing keyang pakibat a beit ning metung a mapakumbabang pusu, agyagan ne sana ing Espiritu mung mandatila king kekang balayan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ding Bilang. Ngana ning Ginu kang Moises, Sabian mu kang Aaron at karing anak nang lalaki, king ini ya ing sabian da, neng babie reng bendisyun karing memalen na ning Israel. Panuanan na ko sa ning Ginu at ingatan. Aslagan na kayu sana ning Ginu king ganaka na, at maging malam ya kekayu. Mananu na sanang lingapan na kayu ning Ginu at pagkaluban nang kapayapan. Makanyan deng sambitlan ing lagyu ku karing memalen na ning Israel at panuanan ku la. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Panuanan na kata sana ning Dios king keyang pakalulu. Panuanan na kata sana ning Dios king keyang pakalulu. O Dios, lunusan mu kami at bendisyunan. Aslagan mu ke sana king lupa mung malam. Ban ning meto sikluban, abalu na ing kekang kaburian at ing pagkalub mung kaligtasan. Panuanan na kata sana ning Dios king keyang pakalulu. Bustan mu lang bansa, tumula la at dalit masaya. Uling alang pamangabiran ing kekang kayatulan karing sablang balayan at keka lang patnubayan. Panuanan na kata sana ning Dios king keyang pakalulu. Mananu na sanang ding tau, O Dios, ika ing karelang purian. Ika sana ing purian na ning meto sikluban. Pepanuanan na katamu ngan ning Dios, sana igalang de't pitakutan nukarin man. Panuanan na kata sana ning Dios king keyang pakalulu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing taga Galacia. Inyang miras na ing mituldung panaun, tinubud ne ning Dios ing keyang Anak. Mibait ya king metung a babai at mibiebie ya lalam nang upaya ning batas da ring Judio, ba na lang atbusan detang atyu king sakup na ning batas, ban malyari tamung maging anak na ning Dios. Anting katunayan king ikayu pin anak na kayu, tinubud ne ning Dios ing Espiritu na ning keyang Anak karing pusu tamu, ing Espiritung mamaus masikan, Tatang, kanakung Tatang. Uli na niti, anak na kayu ning Dios, e na kayu alipan. At nung ing Dios gewa na kayung anak na, ibie na kekayu ing sablang mangaintulid karing keyang anak. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Ding pastul memalagwa lang meko, at atagpuan da la ri Maria ampo ni Jose, at ikit de ing bingut makakera ya king lalabangan. Panakit da ring pastul king bingut, belita ra karela ing sinabi na ning anghel tungkul keya. At ding sablang mekaramdam king balita da ring pastul, mipabulala lang e mu nanu. Mitanam la reting bage king pamisip nang Maria, at mibule-bule ya tungkul kareti. Mibalik la king marangle ring pastul kambe na ning kapurian king Dios, uli ning sablang dimdam da ampon ikit. Makayakma ngan ing sinabi na ning anghel karela. Kalabas na ning paruminggu, inyang miras na ing aldo masirkumsisyun ya ing bingut, pamalagyuan deng Jesus, ing lagyung binye na keya ning anghel, bayu ya pa mipangagli. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekongan. Happy! Yehey! Palakpakan taya pu ing daratang a banua, 2024. Pero atin ya pang mapilan a oras ing 2023, ne pu? Nya pin, mamalagwa na ko kanyan, ne? Halub yu na kanyan, muli na kayu, ne? Ready na ko wari? Ready na kayu? Tutu! E ko pa man mekapagpataung api kanyan, ne? Para keng barbecue, ngana. Nya pin, pakalambat-lambat keng humilya ku. Angga ta pota keni. Ali, bibiru ku pu. Pero, ita pin ing kekatamung kabilian ngeni, we're about to leave 2023 and we're about to enter another year, 2024. Ing kutang, nukarin ko mas excited, lakwan ye ing 2023 o salubungan ye ing 2024? Alben da na kayu, parehu ya ita. Bisa ka te bisa, lakwan me ing 2023 at salubungan me ing 2024. Pero ing kutang, makananu tang gawan ini? O ini pin pu, the best way to do it, ya pin itang magmisa tamu, at ining misa ngeni midaun ya anting kapasalamatan, kapurian, at kekatamu yang pugayan ning Dios, pablasang misan pa, akabyusan ta ne naman ing pabanua. Misadsad ta na naman, ne pu. Milabas ne naman. Pero sana ya kabud milabas. Nune, detang egana-ganang tiru na kekatamu ning 2023, bakalan ta la reti. Detang mialiwang e makaing masanting, sana they become learning experience kekatamu, bang kanita bakalan ta lang 2024. At kabang arapan ta ne man ing 2024, sana mitmu yang kapanayan, mitmu yang pag-asa, mitmu ya pung pamanyambitan keng pusu tamu na sana maging yang mas masanting at masaplala ketang milabas a banua, ne pu. Pero, ing metung tang pigunaman, misan kitang dereng pari, obat ngana sung New Year, karin taya se-celebrate ing motherhood of Mary, o ing pangaindu na ning Birhen Maria. Nanung kebaluan na niti, ne pu? Nanu ya kasing kebaluan na? Hoy, matudtud no naman ata. Bayung banua, e na ku matudtud, e yu na ku tutudturan ning paring mataba, ne pu. Nanu ing kebaluan na? Mengapaisip kami naman pu, at yaku mismu, this was my reflection, migunam ku, nanu ya pin ing buri nang sabian. Metung mu pu ing meging bunga na ning kanakung pamigunam. Ya pin itang magumpisa ne naman ing banua, 2024. At potang magumpisa ing banua, ing pagselebran tamu i Maria, ing Indu ning Dios. Nung lawen mu pu king kekatang karanasan, potang nanu mang magumpisa king bie, ninung kayabe mu? Nang magumpisa kang mangan, ning abe mu? Ima, ne pu. Magumpisa ka alimbawang lumakad, ampatalan ngara keka. Ninu pung abe mu? Ima, o kaya abe ya naman i tatang, ne pu. Pero, makanyan mu naman, anyang magumpisa kang magsalita, ninu ing mamantabe kekang mama, ngana keka? Papa, ngana. Ninung kayabe mu, anyang magumpisa ka? Ima na naman. Anya pin, karin ke ikit na balamu mu, it's just but right, na ing Birhen Maria, yang kekatamu pung dinan at pugayan, king pamamuklat na ning bayung banua. Magumpisa ya ing banua, mengari mung tataid tamu kang ma. Ya ing sumaup kekatamung magumpisa kening bayung banuang aiti. Kaluguran kung kapatad, makananu tayang arapan? E wari pu, bayung banua, ngana. Sung ating bayu, nang gagawan mu? Nyan deng anak yu nyang Pasku. Tang pinyali yu keta king Azem, ne pu. Pu keta king Robinsons, ne. Ampo keta king nanu ne, Vista Mall, ne pu. Deng e gana-ganang pinyali yu ngaren. Anyang kapasulud yu karela, nang penabilin yu karela? E ka mandinat. Bayu ka malan, nga mu. E ka mandinat, e mu pandinatan ing malan mu, nga mu, ne pu. Makanyan mu naman. Potang atin bayu keng bale, e me buring mangarinatan. Sinalikan bayung set, ane ka plastik. Kaybat, ngana ning anak mu, "Ma, lako ku ne plastik." "Ali me, ali me, ali me. Mangayali ka bukan ya yan," nga mu. Nya pin, anggang ngeni, 10 neng banua ing kekang set, makaplastik ya pa. E pu makanyan. E me buring mangarinatan, ustung bayu ya. Kaluguran kung kapatad, makanyan ya naman sana ing panlalawe kening bayung banua. E me ya naman buring mangarinatan. Dinat ya king dewakan, dinat ya king kasalanan, ne pu. Dinat ya karing miyayaliwang dapat e mayap. Ninung tumaid kekatamu? Ala nang aliwa nune ing pekamalinis karing sabla, ing Birhen Maria. Anya pin, pataid ta kaya bang kanita e mangarinatan ining bayung banua. Nanu pa? Atlu la pu ren, ing kadwa ya pin ini, potang bayu ya ing metung a bage, nanan me? Alimbawa, atin kung bayung cellphone, kaybat indam me, e ku makulawe keka. Bakit? Nang sabian ku, ingatan me ne. E me papaburen masisira, nga tamu. Digang bayung saken, alimbawa, indam ne ning kaputul mu, munta ke Baguio, ngana keka. E mu ne manapayalyan. So, param me. Diyos ko, ala pa bang metung oras, ausan mu ne, "Kumusta kayo?" nga mu mu karela, ne? O inya, atsu na kami keni king SCTEX, ngana. Pero ing tutuki mung katang, "Kumusta ing saken?" Ale, kumbaga, buku sisiguraduan mu, sisesen ya, ingatan ya, e re papaburen masira. Makanyan ya naman sana ing bayung banua. Sesen taya. E taya papaburen masisira kareng miyayaliwa tamu pung kapalpakan king bie. E tamu papaburen, wa, neng kai daratang yan, pero anggat aiwasan mu sana, iwasan mu ing kapalpakan mu. Iwasan mu mu naman itang masira ing kekang diskarte keng bie. Itang masira mu naman ing sikanan mung lub marap karing miyayaliwang oportunidad na ning bie. O yan, kaninu ka pataid? Again, keng Birhen Maria. Pablasang ya, e na sinira ing pigkalub nang tiwala ning Dios kaya bilang maging indu na ning keyang pakamalan a anak. Sinese na ing keyang bie, ing keyang kabanalan, ing keyang kapamintuan, ing keyang kalinisan, arapan na ning Apung Ginu. At e mesira kapilan man. O yan ing kekatamung pamanaid na naman king Birhen. Kabang magumpisa ing banua a iti, sana itamu man kalupa na ning Birhen, e tamu sana manyira. Ingatan taya iting banua a iti. At ing katataulian pu, ya pin ini. Ing Birhen Maria, anyang binie ne ing tangu na king Apung Ginu, gewa na ing gang agyu na. Gewa na ing gang agyu na bang kanita maging yang tune indu king keyang pakamalan a anak. Mantabe kaya at angga king kapupusan, agyaman neng kai masakit na, agyaman neng kai masakit na, gawa na pa mu rin ning Indung Birhen. Itamu pu, we do not know what is in store for us keng 2024. Pero one thing is sure, we can do the best that we can. Sana palwal tamu ngan ing sablang mayap, sablang kagiwan tamu, sablang sikanan tamu, at ing mismung kalausan tamu lub a makisanmetung king kaburian na ning Dios. At ala tang aliwang tayaran pasibayu, nune ing Indung Birhen. Magumpisa ing banua, potang magumpisa ing sabla, ala kang aliwang asahan, nune ima. Ima, ing Indung Birhen Maria, atyu ya ngeni kekatamu, karing balang familia tamu, king komunidad tamu, king parokya ning Mayap a Pastul, at king mabilug a simbahang Katolika, tataid tamu ngan kaya. King sana, ining bayung banua, manatili yang malinis, at e mangarinatan. King sana iting bayung banua, ingatan taya, at e taya paburen masira. King iting bayung banua, apalwal ta sana ing sabla tang kagiwan. We will show and bring out the best in us. Ini ngan maganap uling makataid tamu king Indung Birhen. At king katataulian, ilapit na katamu king keyang pakamalan a Anak, ing Ginu tamung Jesucristo. Amen. Ipasyag taya pung abe-abe ngeni ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, alinala king banua ampon king yatu. Sasalpantaya ku kang Jesucristo, Anak nang Bugtung ning Ibpa, Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Birhen Maria, minasa lalam nang upaya Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk buanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti banua, kukum karing mabie at mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ning banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Sasalpantaya ku. Amen. Manalangin tamu king Ibpa, ba niting bayung banua, gawan na katang metung a bayung balayan. Mananu na sanang ing Indu ning Dios, saupan na katamu king kareting kekatang pamanalangin. Ngata ngan pung manalangin at sumabi, Ginu, panuanan mu ke ngan. Ginu, panuanan mu ke ngan. Para karing dakal nang masampat a penandit ning banuang iti, para king dakal a kayapan lub at kapatawaran, para king labis-labis a ganaka at migit pang kapibabatan, mitmung tiwala tang manalangin king Ginu. Ginu, panuanan mu ke ngan. Para king mitmung tagumpe pamamayapa, para king masanting a pamairakayan king kaunlaran, para king obra karing alang kapanintunan, at para king migit pang makataung kabilian ding talapagobra, manalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan mu ke ngan. Para king pali ning lugud karing pibale-bale tamu, at lugal para karing kekatang anak. Para king dakal a kagalangan king bie, at migit pang pamangambil kaniti, para king alang sagkul a pamaglakbe, manalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan mu ke ngan. Para king tetagan at espiritu ning pamagsakripisyu, para king kapanaligan at tiwala, para king kagiwan gawang bayung bage, at metung a diwa ning leguan, manalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan mu ke ngan. Para karing taung kawangis nang Maria, mapakumbaba at masuyu, para karing indung alang likat magmalasakit, at para karetang kapilan man e mikaanak, manalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan mu ke ngan. Para karing pamilya at karing mahilig magdili-dili, para karing sundalos at talapamayapa, para karing pamuntuk at talasuyu, para karing mangabiasa at karing karaniwan a tau, manalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan mu ke ngan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. At ipagkalam na sana ing kapagnasan tamu ngan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan mu ke ngan. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. O malugud a Dios, katmuan me ing banuang iti king kekang lugud at ganaka. Ibuklat me ing paintungul kekami, ban ayarapan mi yang alang takut, mitmung tetagan at kasalpantayanan, kapanaligan at lugud. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, pagmasusyan mi kaniting panaun ing umpisa ning kekaming kaligtasan. Kaniting kafiesta nang Maria, ing Indu ning Dios, aduan mi king ing kekeng kaligtasan miras king keyang katuparan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Kapamilatan ning metung a makapagmulala at e pasabing misteryu, ing Nuan a Birhen Maria, kigli ne ing bugtung mung Anak, at dela ne king dalise nang sepupunan ing Ginu ning banua. Ya a alang akikilalang lalaki meging metung yang indu, ya a menganak, menatili yang birhen. Nanu pin tula ing keya king adua mung susun a kalam, mitmu yang kapagmulalan king keyang pangaindung birhen, at mitmung tula king pamipait na king mengabus. Kapamilatan na ring anghel karin banua yayampang da ing karelang panalangin ning pamanyamba, kabang magsaya la arapan mu manggaman king alang angga. Misuge sa ing siwala mi king karela, king matagumpe rang dalit ning kapurian, layun ngami ngan manalangin. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape. At kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis. Kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Ing kamatayan mu, linupig mu, ing kamatayan mi, ing pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka, Ginung Jesus, datang ka, datang kang maligaya. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan, uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga. Kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaba ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan at kambe na at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin tiru na ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. A dagpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Happy New Year! Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ing amanu ku, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa, kabang papasyag mi ya ing Birhen Maria, Ima nang Kristo at Indu ning Santa Iglesia, ing pamakinabang mi king keyang Anak, yatad na ke sana king kaligtasan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Apilan mu pung announcement, bukas pu atin pang metung a misa, alas 8 ne pu ning abak. Pero kaybat na pu ning misang alas 8 bukas, ing tutuki pung misa ken ne pung First Friday. Ala pung misang Wednesday, magumpisa ya pu ketang Oras Santa da ring Apostolado ning Panalangin at 6 o'clock, at 7 o'clock pu misa. Atin mu naman pung First Saturday devotion, ita pung kekatamung Healing Mass, mag-start ne naman pu kening January first Saturday. At buri na ku man pung egana-gana, i-greet Happy New Year, misanan da na kayu mu pu. Pagsabi pu kareng anak, e la pa lalapit keng paring mataba, dakal ya pu mikrobyu ngeni, ne pu. Panamdaman ku pu, medyu sisipun ku, ampong manguku ku pu at bayung banwang bayung banwa, mangalat kung virus. So, kaybat na pu ning misa, diretsu na pu king kumbintu, e ku pa pu pasiklod, ne pu. Mimua kayu. Ay, ali kayu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Tuku yu ring buntuk yu para king masusing bendisyun. Ing balang mayap a kalam manibatan king Ibpa ning sala, mananu na sanang ipagkalub na kekayu ing keyang grasya at sablang kanwanan, at ikabus na kayu king sablang kaligaligan, kekaba niting bayung banwa. Amen. Pagkaluban na ko sanang matibe kasalpantayanan, alang kupas a kapanaligan, at lugud a manatili manggaman king kapupusan. Amen. Panuanan na ko sana ring sabla yung aldo, at dapat king keyang kapayapan, pakiramdaman ding kekayung panalangin, at tairan na kayu papunta king alang anggang bie at ligaya. Amen. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Happy! O, lawen tala pa ring fountain, fountain. Happy New Year!